Sakantikon Hello TV channel-o rimchaksotaia. Ia walni bako na·simangna anga mingbri mangmang koborrangko ra·baaha. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·alsalde Sukrobar sal ong·a, tarikde 24 February, 2023 tarik ong·a. Ia walni koborrangko parakatna skanggipa uiatna gita namnikenga. Na·simang da·si attamni koborko nikujaenggenchim ong·ode, video-ko nikujaenggenchim ong·ode, niangna gita man·gen, namnamgipa koborrang gnang, na·simang ua video-ko niangbo. Hai an·ching da·o ia walni koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborrang ong·aha, Kerala a·doko me·asa bi·sa an·tangni jilenggipa na·tok siana an·tangko so·ote sipaa. Kerala a·dokni Malappuram district-o me·asa bi·sa class 8-o poraienggipa, bilsi 13-san ong·kuenggipa, uni aquarium-o jilenggipa na·tok siana an·tangkon so·ote siangskaha inenba koborrango parakataha. Ua me·asa bi·sani bimingko Rosan Menon inenba mingachim. Ua an·tangko terrace-o ian plastic buduchi kadingdeenba so·otaha. Ua matburingrangna indake pets-rangna jekanode, achakrangna, menggorangna, dingtang dingtang dake jilani matburingrangnade ua namen ka·sagipa ong·achim. Indake ua noko aquarium ge·sako donenba uno na·tok silako angel fish-ko jilachim. Dake uni jilgipa na·tokara siaha, una ua namen duk ong·aha, duk ong·enba ua Sukrobar salo ian da·si salni bako kae siaha inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko niangskana. Indonesia a·songo banggriani ong·anga. Da·si salni bako Indonesia a·songo 6.2 magnitude-ni banggriani ong·angaha. Ua banggriani 99 kilometer a·a ning·achi tu·aona kingkingan ong·angaha. Dake ua ning·aoni a·bachenge dake banggriani ong·aha. Beben ua banggrianio darang mandeba sianide dongja. Dake koboro mamung parakataba dongjaha. Dake me·ja re·anggipa Sombar salni bako Turkey a·songo pil·tai dal·begipa banggriani ja·mano changgri dake banggriani ong·angaha. Jeon sakchet manderang siangahachim aro bang·an manderang saknakoba man·angskahachim. Una skang mangmangsan dal·begipa banggrianiode bang·a manderang ian Turkey aro Syria a·song damgnio siangahachim. 46,000-na baten manderang ua a·sel ong·aniode, ua dal·begipa banggrianiode siangskachim. Minggipin koborko niangskana. Iara Israel aro Gaza Strip-ko air strike ka·taigipani gimin ong·enga. Israel a·songni sipairang occupied West Bank-oniko nok damsaoniko raid ka·enba sak 11 manderangko so·otatahachim aro sak 100 baten manderangkoba Palestine manderangko saknatahachim. Uni ja·mano adita kontarangni ja·manode Gaza Strip-o dongenggipa Palestine jatni bobil dolrang Israel a·songko rocket-rangchi ba rongdok matcha rocket-rangchi goatenba chatrapataha. Ua rongdok rocket-rangni, ia rongdok rocket-rangoniko rongbongakode Israel a·songni Iron Dome, jean air defense system ong·a, ua chel·chaksona gita man·aha, indiba rongsakode chel·chaksona gita man·jaha. Indiba ua rocket bretanio mamung manderang saknaanirang dongjaha, sianirangba dongjaha inenba koborrango parakataha. Un ja·mano Israel Defense Force-rangba damgni biaprangko jeon Hamas bobil dolrang dongengachim uarangko air strike ka·atskaha inenba koborrango parakataha. Indiba baditasak manderang siangskachim uno ukoba koborrangode janapatade dongskajaha. Minggipin koborko niangskana. Ian Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga. Da·alsal ming charatgenchim ong·ode ian bilsisa gapaha. Russia aro Ukraine a·song damgnini dakgrikani sal 366 ong·aha. First anniversary-ko uamang da·alsalni bako ia bilsisana dakgrikaniko uamang maniangaha. Dake namen dukni ong·a, bilsisana rocket-rangchi, missile-rangchi Russia Ukraine a·songko chatrapeaha. Bang·a civilian manderang siangaha, bang·a sipairangba siangaha, nokjamrang nosto ong·angaha, gamjinrang, odake bagan barirangba bilongen nosto ong·angaha inenba ching nikatna gita man·gen, niatgenchim ong·ode. Bilsisana kingking angaba na·simangna Russia aro Ukraine a·song damgnini koborrangko ra·baaha. Uandake Kyiv-ni Mayor Vitali Klitschko-ni aganani gitade Ukraine gimikkon overcome ka·gen inenba aganenga. Bilsisana dakgrikaha, chinga an·tangtango bebe ra·a aro a·songtangoba bebe ra·enga. Uni a·selan chinga gimikkon overcome ka·gen aro dakgrikanio chetelgen inenba ua agananiko dakangaha. Uandake President Zelensky-ba 2023 bilsio je gnigipa changna Russia a·songko gnigipa bilsina ian continue ka·enga. Uandake ia dakgrikanio Ukraine chetelgen, amtelgen inenba ka·donge agananiko dakangkuenga. Okay, US Ukraine a·songna US dollar billion, ia 2 billion US dollar-ni military aid-rangko on·attaina gita ku·rachakaniko dakataiaha ineba koborango parataha. Odake batanggimin salrango mangmangsan mechal attamni bakoba ba walni bakoba na·simangna koborango parakatahachim. Gipin gipin a·songrangba jemangan NATO-ni member ong·achim, uamang Ukraine a·songna dingtang dingtang Leopard tank dakgiparangko on·atna gita am·enga inenba parakatmanaha. Odake ong·engon US piltai 2 billion US dollar-ni military aid-rangko on·atna gita ku·rachakangtaiaha. Russia-ni kosako aro sanction ka·daptaina gitaba uamang ku·rachakaniko dakangtaiaha. Russia a·songni gitcham President Dmitry Medvedev minggipani aganani gitade, Russia a·song Ukraine-ko dokol ka·anio, chadrapanio, chetelgipa ong·gen aro Poland a·songni border-ona kingking ia dokol ka·aniko dakanggen. Mainanoba NATO-rang bilongen sinbabeaha, ian Russia a·song sambaonade ia NATO family-ko ba NATO dolko a·songrangko gipatjachina inenba ku·rachakrikani dongachim, indiba US-ni gita, NATO-ni gita ua niamko pe·ani gimin Russia a·songba da·ode ia NATO-ni dingtangmancha Russia a·song sambaona re·baenganiko champengsona gita Ukraine a·songko ian Poland a·songni border-ona kingkingan dokol ka·gen aro uandake ua NATO-ni, Russia a·songni NATO-na kenchaksona nanganikoba chelchaksoaniko daksogen inenba aganangaha. Ia walni koborangba ianon matchotjok, da·alo pringni bako na·simangna anga koborangko ra·bataigen. Uno grongtaina sakantikon nisoanina mitelbea.